Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiántu ARSA torfóttu cátta háñsa háñse thaimor bútore dhezen dhezen Mog bái ókkolore jahannamot foóñsai baade beca beci zolozinta ziniki dóijje de asé. Mamala yiánor bahana loi endilla Mongdur mazé hodún fara ókkolor mazé Mog bái ókkole beca beci Rohingya koumore óran perecan goredde dahá zar endilla kessú hóbor. Yar baade Rohingya koumore óran perecan goríbolla bóli zibá niki Mosúitta Moloi hoiyére asé, Mosúitta Moloi nei honnúa Mog báiyor bodda ejen waz tuwaz goré de eçé gola tani taniya. Ítare yó endilla hon osinno fati ókkole dóri loi giyé hoódde zana giyé, íinor bahana diyóre Rohingya ókkolore zulum gorér hoódde endilla zana zar. Háir, onora zainte hoódde hoilé onora añí video mazé zanaiyum. Aijja tarík óilde 6 tarík Epril 2025, aijja din óilde roibar. Te foila cúruttu hóbor ziyán asé, yián óilde bái enol aijjattú dui din age zibá niki uggwá añárar Rohingya bái cóhid gorí felaiyé social media zoriya, onora bekkúne dekór báiware, te zibálla onora bekkúne fet furani yó dahór. Íbar bahana loi baade Mogor ziniki bodda bodda media ókkol asé, cóñço cóñço media ókkol asé, dhoilla bodhoilla goríyore hóbor ókkol leké de dahá zar hás goríyore bái enol, zinor mazé niki ítara banoti hóbor ókkol banar. Te asól hóbor óito bóli, original hóbor óito bóli bekkúnottú ek dhoilla óito. Te ítara Mogor media mazé de ek zagar mazé ek dhoilla ek dhoilla goríyore leké de dahá zar. Kessú Mogor media ókkolor mazé leké de eçé, zibá uggwá báiyoré cóhid gorí felaiyé de asé. Hoóde ítara tin zon hoóde Bangladecór kúltu hoóde border faraiyóre endilla Bormar kúla aiyé de thaimor mazé Mog bái ókkole border elaka mazé round mare de thaimor mazé endilla ítarare maijjé, en goijjé, un goijjé, endilla hoilé, yar baade ítararé ekzonoré cóhid gorí felaiyé, ar dui zon dái goi. Yar baade ítarattú kessú hátiyar faiyé, dhoilla bodhoilla hoi, ziyán niki ekkán habos foto diyé de asé eriya. Onora deikko zinor mazé ARSAr kessú uniform tuniform dhoilla bodhoilla guli muli daháiye de asé, íin loi goijjé. Yar baade ar kessú mediar mazé leké de, endilla zibá niki ARSAr member ókkol zin niki asé de asé, zin niki edina uggwá báiyoré cóhid gorí felaiyé de asé, íbar hotá hoódde eriya, buijjó né? Toi ítara loiyóre, Mog báiye loiyóre endilla 40 minitor uore uore, 50 minit háñse háñse larái gorí baade, endilla, buijjó né? 1200 mitar háñse háñse duró endilla zaga loiyóre eriya ítara afos mazé maramari óiye en hoiyóre leké de asé. Yar baade dhoilla bodhoilla gorí bout kessú goré leké de asé. Te asolor mazé ítara zin niki añárar uggwá Rohingya báiyor, ziyán ekkán cóhid ói giyé goi de foto asé, maiyot zibá asé íbar. Te íin asolor mazé ítara foto mariyó dóra farin, buijjó né, zin niki eçé WhatsApp or mazé, social media mazé foto neille de asé Rohingya koumottú. Éntu loiyóre íinoré ítara social media tuliyóre foto yíanoré endilla dhoilla bodhoilla gorér. Ar zin niki hodún hátiyar matiyar loiyóre foto moto lagaiyé de asé. Te íinor mazé hone duro íin bekkún sóiyi no. Buzí faijjó né? Te yar baade arekkán hotá buzá foredde ítara Mog koumore endilla Mog báiyor háibar daháibolla bóliyore. Te añárar báiyor uggwá mora zibá niki maiyot asé de asé, íba loiyóre dhoilla bodhoilla dahár, dhoilla bodhoilla en un azza fazza gal ókkol, propaganda ókkol goredde dahá zar. Lekin uggwá bái zodi cóhid óiyore zodi dhezen dhezenore zodi jahannamot foóñsaiyore ar dhezen dhezenore zolozinta dóijje en hoódde hoilé hon tarár kamiyabi óiye, onora báfo goi. Rohingya ókkolottú zodi uggwá bái cóhid óiye, jonnotor tikét loiyóre Allar ot giyé goi. Buijjó né? Toi endilla zin niki kuñir ókkol, Mog ókkol asé de asé, íinoré dhezen dhezen jahannamot foóñsaiyore dhezen dhezen dóri loi giyé hoódde hoilé har kamiyabi? Tuáñra nizor nize báfo. Te yar baade ar kessú íinoré loiyóre zin niki oincomu toincomu hoiyóre hodún NUG dalal asé yá. Te ítarar hodún laf hoin ókkol asé social media mazé abbaruwa. Buijjó né? NUG r oincomu hoódde íte bor dalal, bor dalal lariste zendilla niki bor ibilic adde cóñço ibilicor lamta lamta hodún nai né, lakos wala hán dhoilla boilla cótan ókkol. Endilla hodún social media t nelai di raikké de dahá zar uwa. Ítara yó inor babote dhoilla boilla hórkot ókkol goredde dahá zar. Hás gorí Asan zuban ma hoito sailé, añí cóñço cótan ókkol zin niki asé inor babote no hoir. Zibá niki bor ibilic asé, NUG torfóttu dalal nelai diyé de asé, Oincomu namor. Oincomure bála bura hoiyóre bout kisímor añára Rohingya bái boin ókkole comment de dahá za social media mazé. Te dalal uggwár hañsé tuáñra ki acá borosa goríba? Dalal íte zodi Mogor uldha, NUG r uldha, sirif ek lofzó hotá hoódde hoódde íte ziyán mazé asé, ze position or mazé asé, lati mari dur gorí ítara bair gorí dibo, buijjó né? Te etolla dalal ókkole inor uore tuáñra ki acá borosa goríba? Te Oincomu namor zibá niki Mog Bormar dalal asé, ítar zagar mazé zodi tuáñra ehón Oincomure attack goródde asé, social media mazé lekí lekí ór yá, Oincomu tui en gorór, on gorór, en gorór. Ítar zagar mazé zodi tuáñra gom kuwalodde ítarare buwa gorai dile ehón, tuáñra yó tode Rohingya koum loiyóre háin in goríba. Rohingya koumor in aziya no, beci furana fitorot. Buijjó né? Honó ekkán Bormaye, honó ekkán pozíconor mazé zodi Rohingya koumoré buá gorá dile, Rohingya koume nizor koumolla ham nogoríyore Mog Bormar wafadari goré de, iín aziya buli hotá nái. Cóñçottu cóñço, borottú boro, Mog Bormaye honó ekkán pozíconor mazé buá gorá dile Rohingya koumoré, e pozícon yíanor mazé deri foijjonto kayem tákibolla buliyore, nizor koumor loiyore ze honó kisimor háiyeni gorí faro, Rohingya koumor óilo de yían fitorot. Étalla buliyore ítare bála bura honóttuare Rohingya koumor ham Rohingya koume nize baze goró, buijjó niya? Tuáñra zetará bála nizor koumolla bála sódde asé, bála rasta loiyore bála hamman goró, yían bála óibo de. Yían bála óibo de. Te yar bade bái ene lastottu ar diyan hóbor, dine yíanore añí milai ekkán goríyore hoi, Mongdur uttore ziyán niki Farainfur hoiyore fara asé, yíanot óite yíanor atarafe dháke dháke fara ókkol ziín asé, iín óite yar bade ziyán niki Ucinca hoiyore fara asé, yíanot óite yíanor dháke dháke ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé óite Mog bagi adde endilla Mog ókkole zaiyore, farailla Mog ókkole zai Rohingya ókkolore beca beci ocánti perecani gorór hoddé endilla zana giyé. Woja óilde diyan. Diyan. Te ekkán woja óilde endilla ARSA torfóttu yíantu cátta háñsa asé, Mog bagi ókkolore beca beci maijjé de asé, ar beca beci Mog bagi ókkolore zolozinta dóri loi giyé goi de asé. Te yíanolla buliyore farailla manúic ókkol iínore Mog bagi ókkolor torfóttu elzam lagaiyé de, hóde tuáñra hóde ARSAre saport gorór, ARSAre modot gorór, ARSAr fúañti miliyore hóde endilla Mog ókkolore hóde dóri loi zor goi, buijjó niya? Toi en hoiyóre elzam diyé. Te asolor mazé hotá óilde ARSA torfóttu larái gorí bade Mog bagire maijjé, yar bade Mog bagi ókkolore zolozinta dóijje duwa. Buzí faijjó né? Yá Mog bagi ókkole elzam ki diyé? ARSAre saport gorór, farailla Mog ókkolore tuáñra dóri loi zor goi, en hoiyóre dhoilla bodhoilla hóraf hóraf word ókkol estemal goríyore Mog bagi ókkole Rohingya koumore elzam lagar. Yar bade gota háliya bínnattú dóra dóriyoré, endilla fottí ekkán góre góre endilla Mog bagi ókkole sek gorér buli hoór, endilla bizara sek gorír, ARSA sek gorír, yar bade ARSA ye manúic ókkol dóri loi giyé goi de, íinoré raikké tuáñrar farate, en hoiyóre sek gorír, en hoór buli hoór. Toi yar bade endilla farar mazé mazé sek ókkol buá goráiye Mog bagi ókkole, yar bade ar kessú kessú zaga ókkolor mazé tuáñra fara háli gorí neli zogói, en hoi beci hóraf hóraf word ókkol estemal goríyoré Rohingya koumore hoódde hoódde endilla zana giyé, ar ziínor mazé Mog bagi ókkol óite endilla awam Mog ókkol óite mili zuliyoré Rohingya ókkolor fara ókkol iínor mazé zaiyóre Rohingya koumore dhoilla bodhoilla duk toklif der, en hoódde eriya, domki ókkol der, en hoódde eriya, buijjó né ze. Toi yar bade endilla aró ekkán hotá zana giyé de ki en hoilé, endilla zibá niki Mog bagir bodda ejen, zibá niki Mosúitta Moloi hoiyóre asé uwa, waz tuwaz goré de eçé social media mazé lamba lamba gorí gola taniya. Ítare bóle hon foriso sára endilla hátiyar dóriya fari ókkole logiyé goi en hoiyóre, yíanor bahana diyóre yó, ítarar farar dháke dháke ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé Mog bagi ókkole hóran ferecani gorér hoódde zana giyé. Te kessú kessú Rohingya koume hoódde, Mog bagi ókkol loiyóre yar age beca beci Rohingya koume hemayot goittó Mog bagi ókkolore, Mog bagir tale tale fal dito. Honó uggwá Rohingya zetodin Mog bagir tale tale fal de, etodin thík asé. Ekká giri zodi Mog bagittú zodi ítarar uore biccác uçí zagói de hoódde hoilé, Mosúinore Mog bagiye añzai fele, gayeb gorí fele. Óite fare eçé zibá niki Mosúitta Moloi asé, ítare óite fare Mog bagi ókkole nize baze dóri loi zaiyóre honó dhíkka bondó gorí rakíye, ze honó ziyán goríbo goró fane. Te farailla manúic ókkolor hóran ferecán ókkol gorér, en hoiyóre Mongduttu Rohingya ókkole zanar. Te ziín niki onorár añí hoiyí de asé bái, enol, iínor babote boóut zone boóut dhoilla goríyoré hóbor ókkol dedde asé. Te añí ziyán hóbor faiyí yían onoráre añí zanai diddu. Añára nize honó decót no zai, decót zai hát di sai, hane fúniyoré en gorí hoi no farir. Lekin decóitta farailla manúic ókkole ziyán niki ítarare hoiyé, ítarattú malumat asé. Zanai de motafe onoráre añí hoóidde, eçé ziín niki fara ókkol gór gór sek gorór hoódde asé. Te iín onoráre añí uottú hoiyí de endilla ariya, tuáñra ARSAre saport gorór, ARSAr fúañti miliyóre farailla manúic ókkolore dóri loi zor goi, en gorór, oin gorór. Te lekin asolor mazé onorá hoi faro Mog bagi ókkole aziya buli hotá nái. Zetobar ARSAr torfóttu Mog bagi ókkolore maijjé, ze honó zagar mazé Mog bagi ókkole social mediar mazé ki hoiyé, awam pablik maijjé, awam pablik en goijjé, on goijjé, en hoiyé. Te yá Mog bagi ziín niki mari bade kessúre ar kessúre zolozinta dóri loi giyé goi de asé. Iínor yó tode mane awam pablik en hoódde ítara hoódde farailla manúic ókkol hoódde motabek. Buijjó niya? Te háir Mog bagi ókkolor gúm haram ói giyé goi de dahá zar, feçor bát giyé goi de dahá zar. ARSAr zibá niki top levelor commander asíl, íbaré dóri loi zaiba. Añára Rohingya ókkolore norom gorí félai faijjí, Rohingya koumore théngor center banai faijjí, en tái zilam. Te lekin ehón de aró yar age goijjíl de toré aró double double gorí gorí gorédde dahá zar. Te en hoiyóre, buijjó né, Moge dhoilla boreilla plan program ókkol, dhoilla boreilla social mediar larái ókkol gorédde dahá zar. Háir zeén goríbo gorók, Rohingya koumottú zodi gairot asé de hoddé hoilé, Rohingya koume honódin Rohingya koumor ducmon ókkolor hemayotor tale tale fal no dibo. Rohingyar rasta Rohingyaye banaibó, yían añára acá gorír.